Jep. Hoi, jongens en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei al leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Romke en ik sette it âld papier by de dyk. Mar as ik wer mei in doaze oanrinnen kom, is Romke ynienen fuort. Hè, Romke? Mar gau sjen. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Âld papier. Cornelia docht de doar fan de garaazje iepen. Se krijt in doaske fan de flier. Tomke sjocht it en ropt. Cornelia, moat it âld papier by de dyk? Ja, Tomke, it is de earste sneon fan de moanne. Aanst komme se mei in grutte frachtwein om it op te heljen. Mei ik dy helpe, Cornelia? Kinsto dat wol, Tomke? Dy doazen binne wol swier. Oh, ik helje myn trekker en myn karre op. Dan hoech ik net sa te sjouwen. En ik kin ek wol helpe. No, geweldich. Ik doch dizze grutte doaze noch, want dy is te swier foar jim. En bringsto dan it oare nei de dyk? Tomke knikt. Hy set in doaze yn it karke en rydt nei de stoepe. Dan it fytspaad oer. It papier moat oan de oare kant fan de dyk stean. Romke komt achter him oan. Wat moat ik dwaan, Tomke? Der stiet in lege doaze yn de garaazje. Dy kinsto wol ophelje, dy is net sa swier. Romke krijt de lege doaze yn de bek. Sa sleept er him mei nei de dyk. De doaze hobbelet oer de stiennen. Romke kin net sa goed sjen mei de doaze foar de eagen. Bin ik al hast by de stoepe? Ik, ik, ik sjoch it net. Romke lûkt de doaze oer de stoepe, dan it fytspaad oer. Hy sjocht net dat der in man op in fyts oankomt. Stomme doaze! Ynienen heart Romke. Romke skrikt sa. Hy springt mei fjouwer poatsjes tagelyk yn 'e loft. De doaze rôlet oer it fytspaad. Romke, sjoch út! In fyts! De man op de fyts remmet. Ho! Hy draait fûl oan it stjoer. O jee! Romke springt gau oan de kant. It giet mar krekt goed. Hey, better útsjen do! Mei in lilk gesicht fytst de man fierder. Domme Romke! Dan moatst ek útsjen ast it paad oerstekst. Tomke set de lege doaze by de dyk Sa. en fytst nei hûs om it lêste papier op te heljen. Mar Romke wol net mear. Neat oan dat slepen mei âld papier. Ik hâld dermei op. Ynienen betinkt Romke in moaier spultsje. Ik ferstopje my yn dy lege doaze. Dan kin Tomke my net fine. Romke krûpt gau yn it doaske. Hy lûkt de kleppen oer him hinne en hiel stil bliuwt er sitten. Tomke wit lekker net wêr't ik bin. Al gau heart er Tomke syn trekker wer oankommen. Tomke sjout in pak papier út syn karke. Sa, wer ien dien. No, noch fjouwer doazen en dan is it alwer klear. As Cornelia letter by Tomke komt te sjen, laket se. Flink ja, Tomke. Hast hast alles al fuortbrocht. Hoi, ik set it efkes wat oars del, want sa stiet it wat te fol op 'e dyk. Sa. Cornelia pakt de doaskes en steapelet se op elkoar. Sa ja. De doaze mei Romke deryn komt hielendal tusken de oaren te stean. En se set der ek noch ien boppe-op. Sa. Dan rinne se wer nei hûs ta. Cornelia wit ek net dat ik hjir sit. Ik sil har efkes skrikke litte. Romke triuwt mei de kop tsjin de flappen fan de doaze. Hoe kin dat no? De doaze wol net iepen. Romke triuwt noch fûler, mar it jout him neat. De flappen bliuwe ticht. Help! De, de doaze kin net iepen. Ik wol net. Nimmen heart Romke roppen. Cornelia en Tomke binne yn 'e hûs en der is net ien op 'e dyk. Ik moat dy doazen stikken meitsje. Oeh, aanst komt dy grutte frachtauto en dan smite se my yn dy grutte laadbak. Ah, oei, dan drukke se my plat. Romke klaut mei de poatsjes. Hy byt mei de tosken, hy, hy stompt mei de kop, mar it jout him neat. De doaze bliuwt ticht. Oeh, wat wurdt it hyt. Ik kin hast gjin lucht mear krije. Ah, wat is hjir sa tsjuster. Tomke, Cornelia, help my no. Oh. Mar Tomke en Cornelia binne yn 'e hûs. Dy sit op 'e bank. Cornelia, wolst in boekje foarlêze? Ja hear, sykje mar ien út de kast. Romke! Romke, komst ek? Tomke sjocht om him hinne. Gjin Romke te sjen. Wêr is Romke eins? Wêrom komt er net? Ja, ik wit it net. Romke is oars altyd by dy yn de buert. Ja, niis mei it papier wie er der noch. We moatte sykje. Cornelia en Tomke sjogge oeral. Romke! Yn 'e garaazje. Romke! Yn 'e tún. Romke! Yn it hok. Romke! Mar Romke is nergens te finen. Romke! No. Hoe kin dat no? Romke! Wêr bisto? Romke leit yn 'e doaze. Hy fielt him sa akelich. Yn 'e fierte heart er Tomke roppen. Romke, wêr bisto? Mar hy kin neat werom sizze. It is sa benaud yn dat papieren hokje. Syn kiel docht sa sear. Dan heart Tomke in swiere motor. It is de motor fan in frachtauto. Dêr komt de papierwein oan. Oan de kant, Tomke. Miskien hat dy man Romke wol sjoen. De frachtauto komt tichterby. By de papierberch fan Cornelia bliuwt er stean. Twa sterke mannen krije de doazen fan de stoepe en smite se yn de laadbak. Ha jim Romke ek sjoen? We witte net wêr't er is. Nee, we hawwe Romke net sjoen. Allinne mar âld papier. De papierman krijt de lêste doaze. De doaze mei Romke deryn. De doaze wiebelet. Hé? Romke kin him net goed beethâlde. Hy glidet hinne wer yn 'e doaze. Help! Help! Ik fal om! Lit my derút! Ja, dat is eigenaardich. Dizze doaze kin prate. En wat rôlet dat papier frjemd? In doaze dy't prate kin? Oh, stop! Stop! Dy doaze net yn in frachtwein smite! De papierman set de doaze op 'e dyk. Hy teart de flappen iepen en wa krûpt derút? Hé? Romke! Nou. Oh, Romke! Oh, domme hûn! Wat diesto no yn dy lege doaze? Oh, ik woe jim skrikke litte. No, dat hast dien ek. Wat in gelok dat we dy noch krekt op 'e tiid fûn ha. Ja! Ja. No. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De spjelde. De spjelde. De spjelde. Spjelde. Wat? De spjelde. En zijn. No wit ik it net mear. Beppe hat in spjelde yn 'e hier. Wêr is dy spjelde foar? Foar har lange grize hier. Dy hat it by elkoar. Ja. Marieke hat in fallende stjer sjoen. En dan meist in winsk dwaan, seit pake. En dêr wit er ek noch in hiel moai ferhaal oer. Hè? Au! Au! No. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Bertien is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De trije winsken. Pake, pake, wy ha justerjûn in fallende stjer sjoen. Jim? Wienen jim sa let noch op 'e dyk? No ja, ik dan. Pier net. Dy lei al te sliepen. Mar by ús sit in stikelbaarchje en dy komt jûns let altyd yn 'e tún. En doe mocht ik eefkes sjen en doe seach ik him. Wa? Dy fallende stjer. Hiel dúdlik. Hiel moai. Dan meist in winsk dwaan, no? Ja. Ja, ast in fallende stjer sjochst, meist in winsk dwaan. Mar ik wist sa gau neat. Nee, dat is 't him. Hy komt altyd ûnferwachts. En dan bist al wer te let. Spitich. Ja. Mar oer in winsk moatst earst goed neitinke. Kinst net samar wat winskje fansels, want dan hast der letter wer spyt fan miskien. Krekt as dat domme minske út dat ferhaal. Wat foar ferhaal? It ferhaal fan dy trije winsken. Ha ik jim dat noch noait ferteld? Nee, pake. Toe, fertel. No, doe dan mar wer. It giet oer in âld mantsje. Dat kuiere troch de bosk en doe seach er ynienen in ierdmantsje. In kabouterke, sis mar. En dat ierdmantsje sjoude dêrom mei in grutte fracht hout, takken en sa. Hy koe it hast net tille. Doe sei dat âlde mantsje... Wachtsje mar, ik kin dat wol eefkes foar jo tille. Wêr moat it hinne? Foar it mantsje wie it mar in hânfol prikken. Hy brocht it nei it plak dat it ierdmantsje him wiisde. Oh, dat wie aardich fan him. Ja. Ja. En doe frege it ierdmantsje. Wat moatte jo dêrfoar hawwe? Oh, dêr hoech ik neat foar, sei de man. Dit wie my de muoite net wurdich. Mar it ierdmantsje wie sa tankber dat hy sei. Dan meie jo, as jo aansen thús binne, by jo frou trije winsken dwaan. Wauw, dat soe ik ek wol wolle. No, dêr wie it âlde mantsje ek wol wiis mei. En syn frou wie noch folle blider. Se wennen yn in âld húske, noch sûnder stroom en wetter. No koenen se miskien wol in nij hûs winskje. En se betochten noch folle mear dingen dy't se graach ha woenen. Se sieten der sa lang oer te praten dat se krigen der honger fan. Op it lêst sei de frou. Oeh, de mage rammelet my der oer. Ik soe wol in lekkere woarst ha wolle. Oei. Ja, se hie de wurden noch net útsprutsen of der lei al in woarst op 'e tafel. Tsja. It âlde mantsje waard poerrazend. Hy sloech mei de fûst op 'e tafel en rôp. Dit is dochs ferdoarje ek wat! No binne we ien fan ús winsken kwyt oan sa'n stomme woarst. Omkoal, biste. Ik woe datst him om 'e noas hingjen hiest. Hoe? Nee! Ja, dêr wie it al sa. Dêr hie se dy grutte rûne woarst oan 'e noas bongeljen. It minske raasde moard en brân, kinst begripe. En doe? Ja, doe soenen se der mar gau in stik ôfsnije. Dat it mantsje pakte syn mes en fike in moai ein derôf. Mar dy woarst groeide like hurd wer oan as se him ynkoarten. It joech allegear neat. It minske siet der mar mei te bingeljen. Ik hie it wol ris sjen wollen. Ja, ik ek. De frou bingele der noch in pear oeren mei om. Mar doe hie se skjin har nocht. Se woe dat aaklike ding alwer kwyt. No, tocht it mantsje op 't lêst. No. Der sit neat oars op, ik moat de tredde winsk ek mar útsprekke. Ja. Dat hy sei. Ik woe dat dy woarst wer op 'e tafel lei. Oeh. Oh. Haha. En hawwe se him doe lekker opiten? Ik bin bang fan net. Dy smakke net mear. En se wienen wer like fier as tefoaren. It nije hûs koenen se wol ferjitte. Sneu. Ja, it wie toch wol in aardich mantsje. Ja, ja, mar sa sjochst mar. Moatst earst wol goed neitinke foardatst wat winskest. En dy tiid hast net by in fallende stjer. Nee, mar ik ha yntusken al in goeie winsk betocht. Wat dan? Dat pake ús nije wike wer in ferhaal fertelt. Ja! Dat is in goeie. No hoi! Ja. De garaazje. Ien, twa, trije. De auto's stean yn de garaazje, stean kreas neist elkoar. Hjir komt noch in auto oan, dy set ik der mar foar. Helemaal goed. Ja. Hûndert auto's op in rij, is der noch, is der noch? Hûndert auto's op in rij, is der noch in plakje frij? Hûndert auto's op in rij, is der plak, is der plak? Hûndert auto's op in rij, is der plak foar mem en my? Giel, oranje, blau en read, alle auto's, alle auto's. Giel, oranje, blau en read, alle auto's kreas parkeard. Hûndert auto's op in rij, is der noch, is der noch? Hûndert auto's op in rij, is der noch in plakje frij? Hûndert auto's op in rij, is der plak, is der plak? Hûndert auto's op in rij. Kin ús auto der noch by? Jawol! Kin ús auto der noch by? Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.